Sí, mi ta grab'é di mes despues mi por share den e grupo bek. Anto semper bai por skuch'é bek, no? Ora ku mi share. Ok, kiko ta nifiká pa ta un kristian? Laga mi hasi pregunta promé ku mi drenta den e tema ora ku nos bisa si bo bisa ok mi ta un kristian, kiko nos ta komprondé bou di kristian òf kristianismo? Kiko Mi òf ruman Steven, Sí. riba ta un pregunta e ta pa nos Sí, kontestá? sigur, sigur, sí. E ta un siguidó di Kristu, un hende ku ta buska pa konosé Hesus. Ok. Hopi bon. Sí, ke mas? Nos ta A mi pensa. ta kere si bo si bo ta un kristian, bo ta kana manera Kristu a kana. Bo no Ok, ta hopi gaña, bon. bo ta ta honesto, honesto, bo no ta i manipulá hende. Bo tin ku kana manera segun Kristu a kana. Anto es ora bo ta un kristian. Ok, perfekto. Hopi bon, ke mas? Ora, ami ta pensa ora bo ta un kristian tambe bo mester biba na pas ku otro, pordoná otro, no tene otro na kurason tampoko. Juist, juist. Anto bo tin ku yuda, bo mira bo ruman tin un problema un kos ku bo por yud'é, bo tin ku yud'é tambe. Bon. Yes, yes, tremendo. Ke mas? Un kristian. Kiko ta nifiká pa ta un kristian? Entonces e pregunta ta right na su lugá paso ya, nos sabi ku ta kasi tur hende ta yama nan mes kristian. E hende ta, nos bisa mes ta hasi un orashon bai tira su atrako paso ya, Dios lo ta bai ta kuné, e atrako lo bai bon, E lo bai haña hopi sèn òf hopi prenda òf hopi kosnan ku e ta bai kue. Anto e ta ferwagt pa Dios ta protegé den e akto ei. Right? Enton e ta kere, e ta bisa, e ta kere, right? Anto ta konan ku nos ta haña nos kuné. Anto nos ta bai studi'el awe. Esaki ta e djis pa pone e base di e seri ora ku nos bai mas profundo den e otro partinan. Les dos bin ariba. Ok, awor nos wak riba screen, riba pantaya bo por mira e teksto. Nos ta bai wak kiko Skritura ta bisa unda e palabra òf nòmber kristian ta paresé pa promé bia den Skritura. Echosnan 11, versíkulo 26. Tin un persona ku ke les'é? I ora ku el a haña, el a trese e Antiokia, i ora el a haña, el a trese e Antiokia. I a sosodé ku pa henter un aña nan tabata reuní ku e iglesia i tabata siña multitutnan grandi. I na Antiokia e disipelnan a wòrdu yamá kristian pa promé biaha. Ok. Dus na Antiokia e disipelnan a wòrdu yamá kristian pa promé biaha. Ma esei ta e promé kaminda den Skritura ku e nòmber, palabra, kristian ta paresé. So i nan ora ku nan wak e kon iglesia tabata krese, e e e apòstelnan ta traha den e obra ku tur eseinan, nan di no, esakinan nan ta papia hopi di Hesus òf hopi di Kristu, right? Dus nan ta hasi manera ta hasi, dus e ora di nan a label nan òf plak e nòmber kristian na nan. Ok, tremendo, kende bon pa nos sa e palabra òf nòmber kristian e ta kòm for den Skritura. Right, akinan nos ta òf por mira tambe e nòmber kristian den griego kon e ta e ta e ta òf kiko e ta nifiká. Ok, kristianos nos ta mira ku ta nifiká siguidó di Kristu òf pertenesé na e partido di Kristu. E ta derivá for di Christos, ku ta nifiká esun ungí. Pasobra ora Beibel ta bisa e Kristu mester nanse, right? Kristu ta esun ungí. Òf, manera nan ta bisa na ingles, the anointed one. Esun ungí, esun speshal ei. Dus, esei ta nifiká Kristu, òf Kristos. Right? Dus e kristianos ta esnan ku ta sigui Kristo. Right? Dus e tabata ser usá originalmente na Antokia di siglo unu pa deskribí e siguidónan di Hesus. Right. Hopi bon. Ke mester nos para ketu akinan. E kristian ta wòrdu yamá kristian òf mi usa hende ta wòrdu yamá kristian debí ku e ta sigui òf e ta un siguidó di Hesus. Ke men, di otro palabra, si mi bòlt'e, un hende ku no ta sigui Hesus, e ta sigui su mes kaminda, e ta un kristian? Ke men, e por ta kere ku Kristu a bin, ku Kristu a muri, ku tur e tipo di konai, pero si e ta sigui den su mes kaminda, e por ta un kristian? No, segun ami no, pasobra pa e ta un kristian e mester sigui e pasonan di Hesus pa e por agradá, nos ta bisa agradá Dios. Ya, ya, sigur sigur. Ok, ke men nos ta mira akinan, e ta wòrdu formá pa Kristos, dus Kristu òf ungí, denotando e perten, ke men ke ta pertenesé na òf aterí, adherí Na. E siguidornan di esun ungí e ta pertenesé na Cristo, e ta den e team di Hesus. Right? E ta parti di e partido di Hesus. Dus esei ta cristian. Dus ora mi wak, ok, cristian, mi mester ta siguiendo Hesus den su pasonan, den su palabranan, den tur loke ta di Hesus, mi mester ta. Loke no ta di Hesus, mi no por ta parti di dje, Pasobra mi no ta un cristian, mi ta un otro cos. Right? Dus, akinan nos ta mira e palabra yori de unda nos por plaatse. Laga nos lesa un parti akinan. E ta bisa, Tabata ta na Antokia ku e disipelnan a wòrdu yamá cristian pa promé be, manera nos a lesa e awoi, a duna nan e nòmber pasobra Cristo tabata e tema prinsipal di nan predikashon, nan siñansa i nan kombershon. Ken ora bo tende nan aki papia, ki nan ta papia? Nan nan kombersashon ta bai over di un voorbeeld, kosnan mundano solamente. No, nan nan kombersashon mas bien, no ku nan no ta papia nada otro, pero mas bien e tópikonan ku bo ta tende nan papia, e kombersashonnan, e sermonnan tabata bai over di Kristu su señansa tambe. Nos ta mira? E bisa kontinuamente nan tabata kontinuá, oh sorry, kontinuamente nan tabata konta e insidentenan ku a sosodé durante dianan di su ministerio terenal, ora su disipelnan wòrdu bendishoná. Ku su presensia personal, inkansablemente nan a keda pensa riba su siñansanan, su milagernan di sanashon. Ku lepnan temblando i wowonan yen di awa, nan a papia di su agonia den e hardin. Su traishon, prueba i ehekushon, e toleransia i humildat ku kua el a soportá e insulto i tortura imponé riba dje dor di su enemigunan i kompashon di Dios ku kua el a resa pa esnan ku a persiguié. Su resurekshon i asenshon i su obra den shelu komo e mediadó pa rasa kaí. Mire, tabata e tópikonan riba kua nan tabata alegrá pa pensa riba dje. Mi djis kita e goki. Sí. P'esei tambe e paganonan a yama nan kristian, ya ku nan a prediká Kristu i a dirigí nan orashonnan na Dios pa medio di dje. Oke. Si mi para un ratu ketu einan. Tur iglesia of denominashon of hende ta papia di Hesus, kasi. Mi bisa tur, pero si nos ta papia di iglesianan ku tin diferente religionnan, ya, tur ta papia di Hesus. Ke mesnan ku ta kai boi kristianismo, eh. Tur ta papia di Hesus. Pero. E no ta solamente papia di dje, pero tambe di su siñansa. So kora bon, sigui kristian ta nifiká ku bo ta sigui di bèrdè bèrdè den e pasonan di Hesus, eh. Ok, kiko Pablo ta bisa nos akinan? Laga nos wak 1 Korintio 11, tin un persona ku ke les'é? Sea imitadónan di mi, meskos ku ami tambe ta di Kristu. Ok, dus den e kaso aki Pablo kinan ta bisa ku e ta un imitadó di Hesus, anto el a bisa nan, Imitá mi den e sentido ku ami ta imitá Hesus. Na mira, dus e ta un kristian, so e tambe tabata ta na Antokia ora ku nan a yama nan kristian pa promé be, dus el a bisa mi ta imitá Hesus, di otro palabra bosan tambe imitá Hesus. Nos mester yega na tal manera nos Maestro. Kiko mas? Pedro. Ken ke les'é? Ban wak kiko Pedro ta bisa. Pasobra boso a wòrdu yamá pa e propósito aki, komo ku Kristu tambe a sufri pa boso, lagando un ehèmpel pa boso, pa boso sigui den su pasonan, kende no a kometé piká, ni mentira no a wòrdu hañá den su boka. I ora ku el a wòrdu zundrá, e no a zundra bèk. Ora ku el a sufri, e no a menasá, ma a konfia su mes na esun ku ta husga ku hustisia. I e mes a karga nos pikánan den su kurpa na e krus, pa nos, siendo morto pa piká, por a biba pa hustisia. Pasobra pa medio di su heridanan boso a wòrdu kurá. Pasobra boso tabata dual manera karné, ma awor boso a bolbe serka e Wardadó i Kuidadó di boso alma. Ok. Ok, tremendo. Danki, hermano Claire. Ke men ora bo wak akinan, nos ta mira kiko? Un karakter, right? E karakter di Hesus. Por ehèmpel, versíkulo 22, E ta bisa, No a komete piká, mentira no a wòrdu hañá den su boka, i ora el a zuna zundr'é, e zundra bèk, ora el a sufri, e no a menasá, el a bisa, e no a menasá, ma a konfia den su Tata eigenlijk pa husga ku hustisia. Ke men, ora nos wak tur e partinan aki, bo ta mira kiko ta Kristu, anto kiko nos tin ku hasi komo kristian, dus den otro palabra komo imitadónan di Hesus. Ke men di e ora ei, nos mester ta hende kon? Akora bo ta un desaroyo si, eh? Pa un bei bira loko awe i bisa, e, e, kon mi ta hasi tur e kon aki den un tiru? Right? No. Nos sabi ku e deseo ta kuminsá promé, Spiritu Santu ta buta e deseo den nos kurason, e angelo den nos kurason, pa nos por ta mas i mas i mas i mas manera Kristu. Pero e ta un, e ta un desaroyo, eh. Pasobra bo no ta nanse ku e karakter aki. Alright? E karakter bo ta desaroy'é. Right? Ta un desaroyo. Ok, pero punto ta si ku nos mester ta riba e kaminda pa ta manera Hesus. Right? Imitando Hesus. Anto esei realmente ta un kristian. Ok, tremendo. Laga nos wak. E ora ei, mi rumannan sa wak kon Juan ta pone. Mi sa ken ke les'e. Anto esaki ta e versíkulo di oro mes mes. Sí, un persona quiere hacer. I pa medio di esaki nos sa ku nos a konos'é. Si nos warda su mandamentunan, esun ku bisa, Mi konos'é, e no ta warda su Esun ku bisa, Mi konos'é, i no ta warda su mandamentunan, ta un gañadó, i e bèrdat no ta den dje. Ma esun ku warda su palabra, den dje e amor di Dios a wòrdu perfekshoná berdaderamente. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta den dje, nos ta den dje. Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje mester kana na mesun manera ku el a kana. Esun ku bisa ku ta permanesé den dje. Den otro palabra, nos por bisa esun ku ta bisa ku ta kristian, right, mester kana na mesun manera ku el a kana. Ok, hopi bon. Entonces aki nos a kuminsá mira kristian, right? Anto mi ta bisa ok, mi ta un kristian, anto yora mi tin ku double check wak, ok, mi ta kanando na e mesun manera ku el a kana. Anto yora esei ta un pregunta ku tin ku haña su kontesta, kon Hesus a kana anto? Right? Kon el a kana? Esei tambe ta hopi, pero hopi importante. Permití mi djis hasi algu aki. Eh, mi wak. Permití mi djis un minuutjes. Sí. Dus, esun ku bisa ku e ta permanesé den dje mester kana di mesun manera ku el a kana. Ok. Tremendo, pues ta nifiká e ora ei ku un kristian no por kana kontrali di Kristu. Tur loke Hesus a hasi, e tin di imitá den su bida diario. Kristu, manera Pedro a bisa, a pone un ehèmpel pa nos kana den dje. Pues, ta un kristian A Pa ta un kristian bo mester konosé Kristu i tin un relashon ku Kristu. A Debí ku si bo no tin un relashon ku Kristu, ku Hesus, bo no por yega na hasi Su boluntat. E ta lógis, right? Pa konosé Su boluntat bo tin ku konosé persona ku tin e boluntat. Anterior mi por volg den e stapnan. Ok, kiko Dios a bisa, kiko Hesus a bisa Tomas? Ken ke lese? Juan 14, 5 ku 6. El a bisa Tomas. Tomas a bis'é, Señor, nos no sa unda bo ta bai. Kon nos por sa e kaminda? Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda i e bèrdat i e bida. Ni un hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di mi. Juist. Ta men Hesus ta e kaminda, right? Ke men di si nos ke sa e kaminda nos tin ku bai serka Kristu. Señor, mustra mi bo kaminda, mustra mi bo bèrdat. Right? Pa mi por haña bida. Anto mi no por yega serka e Tata si no ta e kaminda ku mi tin ku kana kuné ku Kristu a kana den dje. P'esei ta bisa, esun ku bisa ku e ta permanesé den dje mester kana den mesun manera ku el a kana. Kon el a kana? Mi tin ku bai wak kon el a kana. Right? P'esei su e e Tomas a bis'é, Señor, nos no sa unda bo ta bai. Kon nos por sa e kaminda? Hesus di, Wèl, ta mi ta e kaminda. Right? Den otro palabra, sigui den mi stapnan, bo ta yega serka e Tata. Right? Ke men bo mester ta un kristiano e ora pa bo yega. Bo no por yega otro manera. Ok, bo a akabó. Dus, mirando esei, Hesus di, Ami ta e kaminda. Ok, Beibel ta siña nos, m'a pon'é na ingles, Salmo 77, 13, pasobra ya den papiamentu e no ta bis'é e mesun kos, manera ta bis'é den e vershon King James, ta bisa ku bo kaminda, o Dios, ta den e santuario. Ken ta asina grandi, un, un Dios grandi manera nos Dios? Right? So, unda e kaminda di Dios ta? Na unda e ta? Den e santuario. Ok, dus santuario, no, wak, si mi tin e, no, mi tin akinan, pero Santuario eigenlijk ta e sistema ku Dios a laga tra. Por ehèmpel, den e tempu ku Israel, despues ku nan a sali Egipto, segun nan ta marchando, right, marchando, marchando, a yega un kaminda ku Dios a bisa Moises, wèl, laga traha un santuario pa mi. Anto e ora ei lo mi lo keda biba meimei di boso. Ke men Dios ke un santuario, right? Anto den e santuario El a te men di Dios ta a lay down. òf a pone e blueprint òf e mapa, si mi por yam'é asina, òf e stappenplan di salbashon. Right? El a ponele, nos ta bai studi'ele tambe den un di e lèsnan, nos lo bai pasa den dje, pa bo por mira kon Dios a habri e plan aki di un forma pa hende por komprondé, anto asina bo ta mira kon e kaminata ku no di nos mester ta den e stappenplan di salbashon pa nos por alkansá bida eterno. P'esei di mi kaminda ta den e santuario. Promé el a bisa, Ta mi ta e kaminda, right? Wèl, el a mustra e kaminda atraves di e santuario. Hopi importante. Ok, te kinan tin pregunta? E ku mi sigui? Ta komprendibel. Sí, ok, ok. Ok, awor nos wak algu hopi importante kinan. Kiko Hesus a hasi komo ehèmpel? Ok, ken ke lese? Juan 4, 34. So, awor Hesus, kora bon, nos tin ku imit'é. Pero si e no hasi nada, nos no sa ki nos tin ku imitá. Di bèrdat, dus el a hasi algu. Anto pa nos por kopia loke el a hasi. Oke, ke el a hasi? Un di e partinan prinsipal, Juan 4, 34. Sí, tin hende ke lese? Hesus a bisa nan, Mi kaminda ta pa hasi e boluntat di esun ku a manda mi i pa kumpli ku su trabou. Pasobra mi a baha for di shelu no ta pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. So mi no a baha for di shelu pa hasi mi mes boluntat, mi me ko. Right? Sino e boluntat di mi Tata. Kinan si mi tin ku obede, imitá Hesus, mi por a keda hasi mi propio boluntat? Mi, mi mester tin delisia di hasi mi mes kos? Bofelo, no? E kos ta hopi bofelo, hermano. Ora su wak kiko kristianismo ta houdt in, e ta bai si, pasobra Dios ta duna nos e poder pa biba e bida, pero e ta mester yega na nos konosementu si kiko e ta enserá. Right? Anto ora pa nos por mira eikel nos kondishon i bisa, Señor, mi no por riba mi mes. Yuda mi alkansá lokual ku bo ke pa mi alkansá. Right? Anto Hesus a bisa, Mi kuminda ta pa hasi boluntat di esun ku a manda mi. Imaginá bo, e kuminda di Hesus ta pa hasi boluntat di su Tata. Kiko mester ta nos kuminda? Hmm? Komo E kristian. Palabra di Dios. Hasi e boluntat. Yes. Semper ta nos kuminda, right? Ka Hesus su main dish, un plato preferí, tabata pa hasi boluntat di su Tata. Anto e pregunta ta, unda Hesus su boluntat mes ta? E di, Ami ku mi Tata ta unu. Dus su boluntat ta sumergí, right? Of mihó bisa ta derá mes pa esun di su Tata tuma lugá den dje. Keda un swaku mas. E ta bisa den Juan 12, 49, Pasobra no ta ku mi mes outoridat mi ta papia, mi a papia, ma e Tata ku a manda mi a duna mi mandamentu kiko pa bisa, kiko pa papia. Mire, versíkulo 50, I mi sa ku su mandamentunan ta bida eterno, p'esei e kosnan ku mi ta papia, mi ta papia presis manera e Tata a bisa mi. Nos ta mira atrobe un otro faktor, un otro punto den kristianismo, den sigui Kristu. Hesus a duna un ehèmpel ken ta papia su mes kos. Right? Ta solamente loke tende Loke Tata bis'é, e koe ta bisa. Right? Hopi importante, cristianismo. Kiko e ta enserá? Right? Ok, nos wak un mas. Ken ke les'é? Juan 5, 19. P'esei, Hesus a kontestá i a bisa nan, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, E Yu no por hasi nada di su mes, si no ta algu ku e ta mira e Tata hasi, pasobra tur loke ku e Tata hasi, e Yu tambe ta hasi meskos. Meskos. Ta bira esei. Meskos e ta hasi. E Tata ta, sorry, e Yu ta imita e Tata su den tur kos. E ta biba pa hasi su boluntat. That's it. Anto un kristian tambe tin ku hasi meskos. E mengo ku e yu a mira i hasi loke tata manda bisa e hasi, nos tambe tin ku mira, hasi, papia tur loke e yu ta hasi. Right? Anto ora mi ta wòrdu identifiká komo kristian. Wak, ora bo yega un kaminda, laga nos bisa si bo ta un kristian, bo ta yega un kaminda, laga nos bisa un hende ta mira òf e mester nota, un hende ta nota i ta bisa persona aki ta e ta otro hòmber, right? I mi ta tende e ta papia palabranan fo'i sla. Mi a ofresé un whisky dòbel, e di no, duna mi tiki awa pa bebe. Dus, e hende ki ta diferente. Enton nan ta yega serka bo, nan ta puntra bo, bon, ta kristian bo ta? Bo ta puntra nan, ta kon bo sa? Si, si, pasobra mi a nota bo ta diferente, right? Anto esei ta dushi, eh, ora un hende por nota e diferensia den bo. E por nota ku ey bo ta un, si bo ta un siguidó di Cristo, no? Sí, hom. Right? Ke no sé ke eksperensiá esei. Ku hende ta mira e koi den bo. Anke por esei bo ta ainda bo ta yen koi traha riba dje. Ah, bo no ta perfekto, pero a lo ménos nan a mira algu den bo, ya. Nan a mira algu den bo. Anto ta hopi dushi. E ta duna un satisfakshon pasobra bo ta bisa, yepa, Right? No pa bo kana broma, pero e ta na un satisfaccion. Bo bisa, e hende toch a mira algo diferente den mi. Right? Así dushi mes. Ok. Juan, sí, ban sigui lesa un rato. Ban sigui wak kon Hesus ta hasi precies loke Tata bisa. Sí, ken kere esei? Si boso tabata konosé mi, boso lo a konosé mi Tata tambe. I for di awor padelante boso konosé e i a mira e. Felipe a bis'é, Señor, mustra nos e Tata i esei ta basta pa nos. Hesus a bis'é, Asina tantu tempu mi tabata serka boso i ainda bo no konosé mi, Felipe? Esun ku a mira mi a mira e Tata. Kon bo ta bisa, Mustra nos e Tata? Bo no ta kere ku mi ta den e Tata i ku e Tata ta den mi? E palabranan ku mi ta bisa boso, mi no ta papia di mi mes, ma e Tata ku ta biba den mi ta hasi su obranan. Amen. Bueno, kina nos ta mira Hesus, un siguidó, a bisa den e kaso di shen por shento di e Tata, e ku e Tata ta un, nan ta di e mesun akuerdo, mesun mindset, e yu ta someté su mes kompletamente na e boluntat di e Tata, e no ta biba pa su mes mas, e ta biba pa agradá su Tata. Bo ta kòrda ora Hesus a boutisá, kiko ta e palabranan ku a zona for di shelu? Nos a kòrda? Esaki ta mi yu den kende mi ta mi tin mi goso. Juist, den kende mi tin mi goso. So e Tata ta gosa den e Yu, dikon? Pasobra e Yu ta glorifik'é. Right? Juan 17, bo por lesa e versíkulo un te ku tres. E Yu a glorifik'é dor di hasi su boluntat. Loke Tata manda el a hasi. Dus mesun kos ku Hesus òf e Tata bisa, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Ta e mesun kos Hesus ke bisa di nos tambe. Ora ku e wak e ta bisa, Esaki ta mi Yu, ora e referí na mi òf abo òf kualke un di nos, Esaki ta mi yunan, den kende mi tin mi goso. Dikon bosonan ta reflehá Kristu? Pasobra nan ta hasi boluntat i nan ta kristian di bere bere. Wak awor. Dus, Lukas bintidos, 42, bisando, Tata, si ta bo boluntat, kita e kopa aki for di mi. E ta tabata hasi orashon, di bèrdat? Pero sinembargo, el a bisa den su orashon na su Tata, e di. Pa hasi e boluntat di nos Salbador. Nos a mir'é? Pa ta un kristian. Hopi importante. Ok? Nos sigui wak kiko mas nos tin. Bo a kon Pablo ta ekspresá ekspresá esaki. Wak si un di boso tin kere se. Galatio dos, 19 te 21. Pasobra, pasobra dor di lei mi a muri pa lei, pa mi por biba pa Dios. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Mi no ta anulá e grasia di Dios, pasobra si hustisia ta bin dor di lei, e ora ei ta en bano Kristu a muri. Ya, tremendo. Ke men, Pablo a yega tambe na e mindset aki di Cristo, e mente di Hesus, dor di yega na muri pa ku su mes. Right? Anto e bida ke ta biba di awor padilanti den e karni, e ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios kende stim'é i a entregá su mes p'e. Ke men? E e ta e ta kina nos tin ku yega komo kristian, eh? Pablo tambe ta un kristian, òf tabata un kristian anto, right? E tambe mester a yega den mesun kos ku Hesus a bisa, no mi boluntat sino di bo. E tambe mester a bisa, no mi boluntat sino di bo, Hesus. Ta p'esei e por a biba mas pa ku su mes, e ta tin ku muri pa ku su mes. Anto esaki souiso nos ta bai deal kuné den e otro lèsnan ku ta bai tin. Hopi importante ora ku nos ta bai bai wak zoom in riba kon ta hasi laga nos bisa biba laga nos bisa pa Cristo eh. Pasobra ya mi rumannan eigenlijk e e riba nos mes forsa nos un por hasié no. So e boluntat den nos ta hopi fuerte ke men di e ko ku bo ke te koe bo ke. Te ko ku bo ke hasi of nos ke hasi te koe nos ta bai hasi tambe. Ke men di mester tin un forsa i un boluntat den nos i un forsa di Dios obrando den nos pa hasi e kos aki posibel. Sí, e tin e por bira posibel, pero e ta rekerí tambe eigenlijk un ningamentu di mi mes deseonan, boluntat, pa mi por skohe pa hasi esun di Dios. Wak awor, ta Dios a duna nan e nòmber kristian. Esaki ta un nòmber real duná na tur ku ta uni nan mes na Kristu. Tabata e nòmber aki ku Santiago a bisa despues di dje, No ta e hende riku ta oprimí boso i hala boso dilanti di e stulnan di huisio? Nan no ta blasfemá e nòmber digno ku boso ta wòrdu yamá kuné? I Pedro a deklará, Si un hende ta sufri komo kristian, No lag'é keda na bèrgwensa, ma lag'é glorifiká Dios pa esaki. Si boso wòrdu reprochá pa motibu di e nòmber di Kristu, boso ta felis, pasobra e spiritu di gloria, e spiritu di Dios, ta sosegá riba boso. Promé Pedro kuater, dieseis i dieskuater. Right? Hopi importante mirando e parti aki unda nos tin ku yega. Ok, laga nos wak e ora ei, segun ku nos ta bai tiki tiki rònt af. Mateo 5:16, bisando, Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Ok, so nos a yega nan den e parti, nos bisa, final di e tema. Um, dus ora ku nos bisa nos ta kristian, kiko Kristu lo ta verwagt di nos e ora ei? Este pregunta. Ei, mi a bisa mi ta un kristian, òf mi ke ta un kristian, kiko Hesus lo ta verwagt di mi? Hasi e boluntat di Tata i no di bo mes. Juist, sigur sigur. Sí, kiko mas? Kana den mes kaminda ku Kristu a kana i obedesé e Tata. Amen. Algo mas? Meditá den su palabra tambe. Ja, meditá tambe den su palabra. Mm. Mm. Hopi bon. I tambe laga e lus di evangelio bria, eh? Bria, sí. Juist, juist. Ke men den otro palabra, e lus bria, evangelio biba, a bria, e mensahe bria. Den otro palabra, komo kristian, mesun kos ku Hesus a evangelisá, trese mensahe na otro hende, right? Prediká evangelio, el a parti e pan pa 5000 hende kome. Dus tur e servisionan ku Hesus a duna òf tur e sirbishinan ku Hesus a hasi na e komunidat, na e pueblo, na na e iglesia tambe, ta kosnan ku nos tambe tin ku hasi. Dus de forma nos ta laga e lus bria, laga e karakter di Hesus bria den nos, bira parti di nos. Right? E hende lo yama bo kristian. Right? So ta mira ku hey, ta loke Hesus a hasi bo ta hasiendo. Bo ta kristian, bo ta mane Kristo. Right? Sí, sí, sigur, sigur. Mi ta un kristian, dikon? Pasobra mi ta un siguidó di Hesus. Juist. 2 Korintionan 4:6 Pasobra Dios, kende a bisa, Lus lo resplandesé for di skuridat, ta esun ku a resplandesé den nos kurason pa duna e lus di e konosementu di e gloria di Dios den kara di Kristu. Ke nos bai bèk un ratu. Dios ta bisa laga e lus, laga boso lus bria. Pero oke, si mi no tin zeta den mi lampi, òf si mi no tin un bateria den mi flashlight, ta kon mi ta hasi bria? Right? So e teksto aki ta bisa lag'é bria, pero ok, mi no tin bateria den mi den mi flashlight. Mi no tin mi no tin lusafè pa mi sende mi bela. Right? Mi no tin kerozin den e e bòter. Right? Kon mi ta hasi na djento? P'esei ta bisa e ta esun ku ta resplandesé den nos kurason pa duna e lus di e konosementu di e gloria. Ke men? Kiko nos mester tin promé? Promé ku nos por bria? Kristu den nos kurason. Kristu den nos E kurason. palabra tambe. Korekto, Kristu ta e palabra. Sí. Ya, es ke men di, segun nos tin e palabra, nos ta, nos ta, nan bisa nos ta bezig ta digestí, nos ta bezig ta kome Hesus. Right? Nos, nos ta hink'é den nos paden dor di studia su palabra, dor di hasi orashon, meditá den su konan, nos ta hinkando Hesus paden. So ta e den ke ta, e ke keda ei den. Anto estando ei den, dor ku e ta lus, Kristu ta e lus di mundu, dor ku e ta lus, e ora dor e den nos, nos por kuminsá bria. Pasobra esun ku den nos ta lus. Anto nos ta bira outomátikamente lusnan pa bria tur kaminda. Ke men hopi bunita mirando e parti ki awe tardi ku. Dios ta yama nos eigenlijk pa ta kristiannan. E ta yama mundu, eh. Si el a bisa el a duna su úniko yu pa ken ku kere den dje, esta den Kristu, right, pa e no muri, ma e haña bida eterno. Right? Dus el a duna Kristu Hesus. Awor nos por reflehá Kristu Hesus na e mundu. Ok. Dus awe tardi, mirando esaki, nos ta bai bisa, ok, Señor yuda nos pa nos por yega na reflehá bèrdat Kristu, yega bèrdat di sigui Hesus den tur su pasonan ku el a dal. Right? Nos ta, nos ta pidi Dios esaki awe, e forsa aki pa biba e bida aki. Amen. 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 Dus nos ta bai p'e rumannan. Mi tambe ta. Amen i amen mi ruman. Amen. Ban p'e, ban p'e. Ke enkurashá bosnan, ban enkurashá otro. Right? A pesar ku nos no ta mira kon presis ainda, so nos mira nos kondishon, nos bisa, e e, kere mi ta bai alkansá e koi no. Right? Solo bo wak bo kondishon, eh, bo forsa propio. Bo no ta mira e ku bo ta bai hala e koi kompleto. Kisas den sierto pida, pero pa ègt kana ful den e pasonan di Hesus, bo bisa, ta kere koi. Right? Pero atrobe, Hesus di esun ku kere lo mira e gloria di Dios. Men, e ta imposibel pa hende, ta posibel pa Dios. I tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Amen. Si nos tin fe manera simia di mòster, nos ta bisa seru aki, move. I e lo move. Dios duna nos e fe tambe ku nos por biba e bida kristian pa medio di fe den Kristu Hesus. Ok, tin pregunta? Mi no tin pregunta, pero nos por a kanta un kompleto di un kantika promé ku sera. Ok, nos wak. Sí? Kiko nos tin ora? Sí, sí, ya por, sí. Ada, kantu kantiga ku mi gusta, sí. Bon, ok. Aki nos lucha diaria ta pa mas aya nos alcansa y semper ta nos oracion Pa nos por ciega cerca nos Señor. Señor yuda nos awor ya, pa mas aya nos alcansa loke nos mira awor pa fe, un dia nos por alcance. Amen. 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 Lindo. Ken ta sigui? Na mi purba, na mi purbe. Deseo nunca mi no tin pa mi mes camin, caminda mi keda. Ivan, por favor, pa uta un tiketa chiki. Pa mes caminda mi keda. Ya. Ma pa semper mi ta deseá pa sigui subi mas ayá. Señor yuda mi awor ya pa mas ayá mi alkansá loke mi mira awor pa fe un dia mi por alkans'é. E mundu aki mi ke vensé, maske enemigu nunka ke, pa mi di fe ya m'a mira e bon luga di mas aya. Señor yuda mi awor ya, Pa mas ayá mi alkansá loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alkans'é. Ma tende di e gosonan. Aya den e alturanan, ma nunka lo mi sosegá te ora ku mi yega aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alkansá loke mi mira awor pa fe. Un dia mi por alkans'é. Señor yuda nos awor ya, pa mas aya nos alkansá loke nos mira awor pa fe. Un dia nos por alkans'é. Danki Tata. Amèn. Aleluya, aleluya. Amèn. Amèn. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradeci bo, Señor, cu nos por a studia e e basico awe, Señor, cu bo ta yama nos pa por ta cristiannan cu por sigui bo henter e caminda. Esta cu nos por ta imitadornan di Cristo, papia manera E, haci manera E, volg den su stapnan, su siñansanan, Señor, tur tur esakinan. Nos ta pidi bo duna nos e forsa, Tata, pa nos por cumpli cu esaki pa medio di amor y no pa medio di forsa, pero si nos por haci esaki manera abo kier, Tata. Bendiciona cada un di nos awe tardi, nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. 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 Danki Steven. Yes. Ruman Steven, danki. Sí, nos ta topa otro siman ku Dios su poder. Poder. Poder, amen. Sigur, sigur. Bueno, ok. Kuantu ora awor, Steven? Kuatu pa ocho of ocho? Es, mi tin ku Jennifer no mand'é ainda. Ja. Mi ta bai bèl'e pa mi wak. No. Probablemente te mesun ora, pero mi ta bèl'e tòg, ku máksimo sigur. Mi ta mand'é den e grupo eri. Ok. Yes. Ok. Mira, Pasa boa tardi. igualmente. Doei.